Dydd i dydd, dwi'n cyflwyno ar Radio Wales, Classic FM, dwi'n canu yn y Royal Opera House, dwi'n, gwneud hysbyseb 1 neu 2, felly dwi'n gwneud lot o pethau gwahanol. Dwi'n cyflwyno gyfres. Dechreuais i yn cerddoriaeth ar pethau ar y llwyfan pan o'n i'n blentyn achos ges i fy magu yn y theatr y lyrig, literally, yng Nghyfyrddin, achos fy rieni yn rhedeg y theatr. So dwi'n tyfu lan gyda cerddoriaeth. Dwi'n gweithio yn cerddoriaeth trwy'r amser, felly, yn fy amser sbar, dwi ddim yn gwrando i cerddoriaeth achos dwi'n cael digon. Don't Go Breaking My Heart, Elton John a CYFRES. A, cwbl o blwyddyn yn ôl, ro'n i'n cyflwyno CYFRES, a dwi eisiau canu Don't Go Breaking My Heart gyda CYFRES, a dechreuais i canu, a dwedodd CYFRES, you're not really a professional singer, are you? I am actually, Kiki. Best of Andy Williams, Mario Lanza a Nadolig, Best of the Jackson 5s. Oh, dwi'n dwlu Michael Jackson. Aw! Pan o'n i'n blentyn, dwi wedi gwrando i un record trwy'r amser, Mario Lanza at Christmas. Os ti eisiau canu am dy waith, mae rhaid i fi dysgu i canu properly. Yn y coleg, dysgu i'r iaith, Eidalig, Almaenig, Ffrangeg a Gymraeg wrth gwrs. A mae rhaid i chi just cael technique solid. Dwi wedi ffonio Barry Manilow yn LA a dwedais i Barry Manilow, dwi eisiau canu gyda ti? Well, yeah, get your people to ring my people. A dwedais i, na, dwi eisiau canu gyda ti now ar y ffôn. Yeah, well, we'll see what we can do, Wynne, but get your people to ring... No, dwi eisiau canu gyda ti now ar y ffôn. All right, what would you like to sing, Wynne? Dwi eisiau canu Can't Smile Without You. Well, I don't have a piano. So, dwedais i, Barry, os ffôn symudol gyda ti naw a hyn o bryd? Ti'n siarad ar y ffôn symudol? Yes, I am. Well, why don't you walk it to the piano and then mae rhaid i ti chwarae piano. So, okay. Canais i gyda Barry Manilow ar y ffôn. Dwi'n gobeithio, dwi'n crosi bysur, bobl yn edrych yn gyfres. Dyma'r peth, dwi'n gobeithio. Achos does dim pwynt i gwneud y raglen.